"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam. Kiban cara beujeuet lagée droeneuh, Abiya?" "Lôn phén that keu droeneuh. Jak u Jeunieb, ngat kupeuseuôn ngon beulukat." Putra itanyong nyoe. "Kiban cara, Abiya, lôn beujeuet lagée droe, lôn kok galak ku lagée droe. Hai meutuwah hai, lôn hana galak ku lé lagée droe ku. Ha, meunyoe jeuet tatuka malam nyoe ju, meunyoe na inoe lam kawan nyoe hana peue kupeusôk bajée ju, neubi bajée droe keu lôn, kujok bajée lôn keu droeneuh." Ha, nyang makna jih lagée nyoe lah. Tanyoe bék hawa teuh lagée udeb gob. Tahawa meuteue, hai lôn na teuh aneuk miet jak-jak u dayah. Lôn tanyong aneuk miet jak u dayah lôn. "Ikah nyak nyoe kah kajak keunoe gak jok lé ma lé yah keuh. Peue buet kah kajak keunoe?" "Ilôn Abiya kujak keunoe," ladôm aneuk miet beuhôi peugah ju haba. "Ilôn Abiya kujak keunoe kan, até rayeuk kusingoh beulagée droeneuh. Meunyoe jeuet, meunyoe peureulée droe keuh beujeuet lagée lôn, payah katurot, payah kapatéh lagée lôn. Dan kadang sileubeh kah ngon lôn." "Kiban cara Abiya ngat jeuet lagée droeneuh?" "Lôn kujak beuet phon neuh thon 91. Kuwoe u gampông 2015. Watée kuwoe u gampông nyan kon kujak wét-wét, tapi kutamong lom lam dayah. Óh lheueh nyan ilôn watée kujak beuet hana kuwoe-woe. 7 thon lôn hana nyang woe normal u gampông, kareuna mak ngon yah lôn han geubi woe. Bahkan ureuëng jaga lôn Abi Nah nyan, geupeugah bak mak lôn, meunyoe gak saweue lôn u dayah, gak saweue lôn lé ma lé yah ku, nyan lôn geupeuteubiet i dayah, han geutueng lé geujak jok u dayah laén." Peugah lé aneuk miet, "Uku, ai, peue droe ku meunyoe meunan-meunan." "Kiban mamak, ilôn hana saweue-saweue." Artinya, untuk jeuet nyan han saban memang. Meunyoe geutanyoe na keinginan, tetapi akan na kehidupan. Ladôm aneuk miet kutanyong, "Ikah kajak keunoe peue buet keuh?" "Meunyoe reuncana ka lakée batée incien bak lôn, hana payah duek 15 thon. Kusut batée sineuk bak jaroe ku, kusut kajak woe kah. Peue buet inoe treb-treb that. Singoh 15 thon iduek bak sajan lôn han iwoe-woe. Kutanyong, pakon hana kawoe-woe kah? Putra kapreh lom." "Ilôn Abiya ka jameun ka kulakée batée incien bak droe sineuk. Meunyoe teukeudi peugah phon ka uroe nyan ju jiwoe kah. Hék mantong jak preh." Meunyoe teukeudi tanyoe uroe nyoe lagée nyoe, bék hawa neuthat pih lagée lôn, hana mangat teungku udeb lagée lôn. Ilôn droe keudroe ka glak ku. Udeb lagée lôn teungku teungeut malam that. Tateubiet beungoh, tateubiet ilôb mata uroe, tawoe teubiet mata uroe. Nyan teubiet mata uroe kon ka tareumpok éh. Ha, ka meureumpok ngon ureuëng ban jaga teungeut. Hék teumeucam tu. Teutapi meunyoe teukeudi galak na lagée lôn, insya Allah Taala lôn tem lôn meungon ngon droeneuh. Mari kita bergabung melanjutkan program memperbaiki orang kuat, menguatkan orang baik. Kadang-kadang droeneuh akan menjadi orang yang lebih bisa berbuat daripada diri ulôn tuan. Terima kasih kepada hamba Allah Taala nyang ka neutanyong kiban cara nyoe.